Gabi na good guys. Adi kami na krek, kami nagian. Naghahakot kami tam gamit. Namging kitiran. Amin iyo. Ay tam driver. Krek inamin nagian guys ha oh. Tubig oh, tulay tuntan to guys ito, tulay. Yes ah. Hagi. Guys, hagi guys. Hulog. Hagi. Ano? Try. Yung ipit up na yan. Lepit ka? Sige, okay lang ton. Ay, pagkapilan nga sa lug. Malo no dito, lug.